Ya farinono anilang mano nang liale mong shanobo nang tokeno anile bebato kena yang goseo nangani ka tuma nangani ka sama usubra Nani alama ani mutanda osubani yang gosiu osubani yang gosiu osubani
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai mol payoi tongfru paithak bkhago borokni bkhaw hamjakma bujima maya khairokma hanmarok pe tonglak jesek tekto mandi saltoma bai bewa khamproi thangnai manak sanai motai hamyarok bai seklek jakbai nai haifano bkha kifil bai glak borok tamokhe mol paisinai daktino panane pelawo olang mani khorang pananai tone jotto khapani takhukte bukhuk sana ang haina hai hamjak mate chibai rawi tinini pandawo lam sokja phio belai ke hambai narok jottono kaitani kok thaino khanani bagui o pandano nai mani bagui जों tini bo kaitani kok thai khanalainai srenglainai tini ke जों phunukjak mani bijap remsi dok tang sukuni simi tangchi sni jorano tei salainai tei srenglainai bisisni tekto bai tekto kotorni paithak bkhago sal aske tungano hayongni beba kwkrang belai tongmarok buphang tongmarok khamprawi thangbainai bkha kifil yawi kaitorni mungno se bororok tai bo hamya sabainai afru kaitor tungma bisingtui bkha kifil yarokno pek toronai swari khoroksini thaisini kaitorni jolimung birman tobui lukhlainai osal tungmani birman khe thai thamni ulni lukhlai jakfruni birman Kristoni ari ai yabrini tongmung tongnai borok bini sakao kaitorni jolemung birman sokphainai borok asukhe bkha krak baibana afru asuk tekto birman mai tongfruobo bkha kifil glak phari okok thairang ti jung tabo kaham ke salainai srunglainai tamokhe resap lung tang sakhna bisingti bkhana sakang tiar khlai nalaigrana
Knawi tongjanai kaphani kichingno ang dinini o langmani khorang pandawo mathanaisa subrai Jisu Kristoni mang katharbai haina hai kaphang yaphari lamsok japhiyo kiching dinini pandawo ke jeng khnalaibana teisrang laibana wansho laibana smai kotalni phunokjak mani bachap remchi dokni tangchukuni smi tangchisni jorana teiwi knawi tongjanai kaphani kiching jeng puila sekang khuk tangai nalaigrasnai oro phunokjak mani bachap remchi dokni tangchuko tma sijak tong oro jeng sijak nolaibo bini hor kutungbai borok sokjak baikha hake borok amotui birman rokno phanangnai kaitorno hamya salaikha haifano borokni sumsok yakari kaitorno kotor hanai loblia amhaike jeng oro sijak nolaibo khnawi tongjanai kaphani kiching asuk amhai angui sanase borok rok kaitorni phaiching phirok yai boni mungno se hamya salai baikho omoni bisingtui jeng saiman laibo borokni bukha asuk khe hamya haide kiching kebo abono slaiwi manya borokni bukha hamya no tekto kotor mothano kaham bisingtui kaham khlaina bagiya tekto kotor abo hayungni sakao bus sok phaimani se kaitorno siniya kaitorno lobya kaitorno kiriya kaitorno bokya borok rokni sakao bus sok phaimani se kiching abo tabo jangro khuk tangi nalebana phunukjak mani bichap remchi dokni tang chinismi tangji sajorao tama sijak tong oro jangmaike sijak nolaibo aboni ulo khorok bruni ulni a suari bini tukno a yabruni asuk phango luklai rokha a yabruni ha monakha phia borok rok sajakma bai buslai warbaikha borok sakrupmani bagui tei kusani bagui sukno hani kaitorno hamya salaikha haifano borok samung hamya rok yakallaiya naijing oro sijak noklaio kiching yabruni asuk phang khnawi tongjanai kaphani kiching o kokthai o yabruni asuk phang kokthai srai srai khe sao remchi thani yabrui abo borok se nai abo bogra hana bu honai mano bogra krikhe bogra ha angui maniaba khnawi tongjanai kaphani kiching a yabruni ha monakha naijing oro sijak nolaibo hayade omo wanama singsa monak abono monak pohorhi honai mano tabok se salkhe tongo dorokhe pohorkhe kisao angui tongo tabok se salkhe tongo dorokhe pohorkhe kisao angui tongo ongkhormung bichap remchini tangni sanismi tangni chinui ni birman kaichukuno muito khlaihorui naile abo bai sol laimani o phainai monakno teiwi smai kasamni diari rokni kwbangma borok kwbangma diari rokta sajak gja sajak tongma cheng nuklaibo aijao buchap remdok chini tangneigo o kokno cheng nuklaibo juel bichap remnaini tangsan ismi tangnei o cheng o kokno nuklaibo oro obo abono teiwi sijak cheng kama khe nuklaibo a diari khorok neirok hai naham amus tei japhania songrokbo salaio abono teiwi tabo kothoma kaham pirnai juhon abono teiwi sao o tekto kotor wngkha kaitorni samungo kok diari nanglangmani hnei khnawi tongjanai kaphani kiching chini subrai Jisu Kristo Mark simani kothoma kaham remchi thani tangnai chibri o sao a tekto rojak bai khe salmonagano taltei chenglak hnai khnawi tongjanai kaphani kiching phia borok rok sajakma bai buslai warbaikha hnai cheng thaiching khuk tanglaimani abono teiwi cheng tabak wan sulainai o tuk rokni bisingtui bus asuk dorok wngnai
Haipana abo tuirok borok hamyarokno hamyani phirok ruglak khnawi tongjanai khapani kiching joli mani tu luklai ma bai kai tor kaham khlaikha phaidi muito khlailaiwana jisu se bosthumo khnawi tongjanai khapani kiching sobra jisu Kristo se bosthumo saprakna phan boni thanio se o tekto o manjak phano se borok kha kiphilia gja abno tibi Paul rumbichap remnani tangbrini simi tangba jorao agina sasokjak ebake kaitor nono belai maya chai tongmano bo hama logui tongmano bo kha logui tongmano nung samung nangjagya haide nono sumsokya karona bagui kaitor nono maya nangjakha abo nung saimanya diba tamokhe nung khasiya nung kokhnaya abo baine kaitor jolijagui soi khe yagul sui phonukmani salo teibo akol manna bagui se nungba lama khlaitomble nejingoro swijak nolai okhnai tongnai khapani kiching oro omo wngkha kaitorni bus kaham phia borok rok bukha raksa rurugui kha kifilna nayagja khnawi tongjanai khapani kiching kaitorni kok thai nono samani yagulo nini bukhano raksa rawi totongdi bukha nini bukhano phiogui kaitorni thanio phaidi phunukjakmani buchap remjidokni tangsini osang thanglaisona oros jang amake sijak nalaibo aboni ulo khorok bani ulni aswari boni tukno Euphrates tuima kotoro luklai rokha salkabaini phainai bugra rokno lama rona bagi a tuima rankha naichingoro swijak nuklaibo khnawi tongjanai khapani kiching Euphrates tuima kotor honjago Bible o ha ksarni twijlang kotor honjago elambago Euphrates tuima tongmano khakaya wngthai kwrwi chwng wan sogui naiya wngthai kwrwi chwng puila abono chwng nuklaio raisamung bichap remnaio Bible o abo wainui chiba ni bara khojakha o Euphrates tuima bumung oroni birman ba kaidok birman baise sollaisio o hawo puilabu Euphrates tuima belai nangmani ba tektokotorni joraubu nangmani no aroni no borok chasao aroni borok rokni simalung wngsinai abo salkabai salthangni ari bomo hole a Euphrates tuima belai kuar kuthuk sengkrak rok par wngna belai tugo a Euphrates tuima no khnawi tongjanai khapani kiching Abraham Hebrew honjago abo Euphrates tuima ayang narni phainaisa homani kokse kaitor Abraham no rona homani hani salkabai ni ariose kalaiwo a Euphrates tuima a kokno chang raisamung buchap remchi bani tangki charwo noglaio abo rum bugra hani no salkabai phaichingni ari no kalaiwo abo rum bugra hani bu salkabai phaichingni ari no klaio a Euphrates tuima wanama singse khe ramui thangnai abo haikhe salkabai bai salthangbai ni ari no rosai najaknai hake sal pama phaichingni bugra Armageddon chobani bagui phaimannai bagui abo lama khlaijaknai a Euphrates tuima rankheno salkabai phaichingni borok kwbangma Palestine o phaibainai hayungni borok kwbangma bu salkabai phaichingni no phaibainai borok Kristoni ari no chajagui yachaklaibainai kaya belai kirima singsa wngnai thui kosogui kuthukma wngnai khnawi tongjanai khapani kiching phunuk
jakmani bechap rem sidokni tangsi thani smi tangsi brichara o tamor sijak tong seng khuk tangai nelegrasione oro seng sijak noklayo ang apru a dragon ni bukhukni a yabrini bukhukni te a diari phatrani bukhukni yonglahai mutai hamya mak thamno ongkhori phaiman nukha aborok ungkha soidamni samang khlainai mutai hamyarok a mutai hamya mak thamrok bebag hani bugrarokno kaplaisa kaitor ni salo soba khlaina bagui krungsa khe thomnani thangkha naichungro seijak noglayo omon Armageddon omo choba krungsa thaigo wngmaniya bebag thaigo waisa bai choba nangmani se omono Armageddon choba hano khnawai tongjanai khapani kiching omo belai kirima singsang nai subrai Jisu Kristo o hao boni bugraha snamna phaiphruse abo thaknai ang khakao kiching o choba Armageddon choba tekto kotorni kachar jorawona ngwana nei abo bisitha khaksa abo hai khena tongnai olowo kaham thakjak ni sal boni hamronai bukrang phelui basabonai aprokhe abo thaknai kiching oro chung soitan Kristoni ari te diari phatra khorok thamrokno nuklaikha borokni samang ungkha Israel dophani borokno kebengnani te kaitorni samangno kasonani kaitor Abrahamno te boni loge ruktarnai rokno kok rumatongo bo Hebrew songrok no bu kok rumatongo a samaino basanai tini poitok khlainai rokni bagui johon simani kothma kaham rem thani tangsidok basama hai khnawi tongnai khapani kiching chung moito narakna nangnai elem bakungkha soi besap kaitor bai Israel songrokni bisingo kok relaijak tongmano soitan hamya khlaina jebrofano sakthareino tongo phia aboni bagino soitan hayongni bebag borokno Israel dophani ari snamo abo tekto kotorni jorao ngnai khnawi tongjanai khapani kiching soitan hayongni borokno Israel dophani ari angrawi basaronai subrai Jisu Kristo simisya abo mothagui mannai a chobamung salka salthang salgra salsibaini phaiglak abo tirokni khe asukni birmanse phaio biani hamale a salka salthang salgra salsibaini birmanse phaio borokni chobamung subrai ni aroni se phaio hayongbai nokhayongno snamnai sani aroni se borokni chobamung phaio khnawi tongjanai khapani kiching tini nini chobamung ani chobamung bo haino kaitorni aroni no phaio tabo kiching phunuk jak mani bechap rem sidokni tangsibo thangnai suana oro chung seijak nolai kiching khnadi ang sikok hai khe phaio sisai tongdi boni rirok kaham khe nai tongnai borok bo hamsajak hakhe bo ri khe buini bwskango lasima singsa khe tongna nanglak naichingro seijak nolai khnawi tongjanai kiching poito khlainai mothani thaniole Kristo sikok hai khe phaiglak Thessaloniki bichap kangsani rembani tangbri tamosaba tamokhe takhurok norok manakmao tongyabla hake asal sikok hai khe norokni thanio asomsa phaiglak ni arasung seijak nolayo kiching sikokno nung habriya je mansak nung dugar berebo Kristo mothani thani sikok hai khe phaiglak titbisap remnaini tangsi thawo sao chung khatungmani asal kahamno naisingde tui om hai khe tongna bagi phrungjago asalo chini kaitor kotor mothangnaisa subrai Jisu Kristo chungsasa khe nukjaknai nicharo seijak nolayo
Knawi tangana ikapan gicing tekto kotor ni paithak phaichingobu sobrai Jisu Kristo sikok haike phaiglak. Phunuk jakmani bichap puila phaichingono jeng nuklaika hayungni joto kablaibainai nei. Bo phaithung abo borok nailaya gaja. Aboni bagino borok kablaibainai. Borok hamyarokta. Kaitorno surya, kaitorno kiriyarok. Rirok kaham ke nai tongnai borok bo hamsa jak. Ni chingoro seijak nuklaimani Kristoni kaham no jeng chumui tongna nangnai homa kokse. Abono yakni takeple jak dikijing. Phunuk jakmani bwchap remchidokni tangchidok jeng thangnaisyono oro jeng seijak nulaibo afru matai hamyarok Hebrew kokbai Armageddon hanai kereng sawo. Bugra rokno thumkha ni chingoro seijak nulaibo. Elembakni oro simise Armageddon akorok nei seijak tongo. Omo Megiddo hathai homani se. Hebrew kokbai har abo hathai homani. Megiddo ungkha Esdraelon ni hathai ni mung. Agi o aro kabangma choba nanglangkha. Khanawi tongnai kapani gicing bo hanai oro sajaknai abo kaitor baithang angwana. Soitan Kristoni ari te diari phatrarok dopharokno Israel rokni ari snamna sakthar laifan borok kaitorni kokthainole nangrowi manlaya. Tabake chingoro phunuk jakmani bwchap remsidokni tangsi sneo thangnaisoni gicing oro jeng seijak nulaibo aboni ulo khorok dokni ulni aswari boni tukno nokhawa lukhlai rokha hake noktharni asuk phangni hainei sotonei sajakka paisukha. Omaike chingoro seijak nulaibo sobrai Jisu Kristo phaina swkang omono paithakni bus. Kokhyai se jeng oro tekto kotorni paithak phaichingo phaiwi sokphai laiwi tonglaikha gicing. Tabo o jorao a borokno mathang mannai. Te o hawo naithok kaham bugra hasna mannai. Te o hayungo khaksangmung tobomannai ungkha sobrai Jisu Kristo. Phaichung chini mokolno boni oro tonglaibana gicing. Bo tabok bus thumui tongo. Nokhawo ni samani. Abono tibichang tabok wan sulainai. Nokhawo ahainu glang-glango homa kokta. Sobrai Jisu Kristoni yaphawo no glang-glang rokbu. Bo a glang-glang tuinu phaina tiyar ongui tongkha. Nokthar o kokthai ahainu kabangma khujakha. Birmanni tuk bemrok silrok phiya busni kokrok sajak brum o kokthai khursajago. Birmanni tuk bole nokthar waidokse khojaksiwo. Khanawi tongjanai khapani gicing oro Jerusalem katalole te nokthar le kri kha. Jeng chajagaibu Israel sonrok tekto kotorni bising tui malai bainai. Khanawi tongjanai khapani gicing jeng Simon laikha khorok rasai te saibrui chibrui songrok a Israel songrok a tekto kotorni bising tui malai bainai hnai. Borok theiya sak ma soilangbainai. Khanawi tongjanai gicing ang nono sana muchungphibo motha aro khopjaklak. Tomungno nang sobrai Jisu Kristono poito khlainai ongui tongkha hingkhe nang aro khopjaklak. Kaitor tekto kotorni jorao dal neikhe borokno mothangnai. Tui torna swkang inokno mothangna hnui bo kathangno tisai tlangkha wahani swkagui tlangkha. Tui torma jorao rungtor bisingo nuwano mothangtui bo tekto kotorni joraobo boni borokno mothangnai. Tekto kotor phaina swkangno mothakhe o hani swkagui tlang jaknai. Khanawi tongjanai khapani gicing asuk phangni noktharni khorang. Abono angle kaitorni sajlani khorang hnaino mawan sugo ma khakao. Bo kisakhe hwno paisukha hnai.
sobrai Jisu Kristo omo baike bo wai nei hoka krusa ko bo paisukha nei hono Greekok bai abono tetelestai hono oro bororokni bagui mothangna samung paikha tangbaikha nei sobrai Jisu Kristo sananayo aboni bagui bo hono paisukha motangjak mungno जों poitok khlaima bisingtui manui mankha khnawi tangjanai khapani kiching nung sobrai Jisu Kristo no poitok khlaidi nung motangjak nai poitok khlaima bisingtui se motangjak mungno जों manui mano abono sobrai Jisu Kristo ahaina roi rajak je yasak nai je poitok khlainai bono motangjak sinai nung abono poitok khlaiyakhe busthumjak sinai kaitonni mothang mungno yasak ya borok yoglak Hebrew bisap remnaini tang thawo o kok sijak tongo Kristo se bus thumnai nei tabokhe tekto kotor bus paikha kijing chung tini asukno khnalaigra sinai buskani pando chung manale phiana afro chung tei bo kaitoni kok thai rokna teiwi kaham kaham salainai tei boni hamaria jaklainai kaitor nungbai tonglangthung hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano naitomani bagui panda paya sakjara khalogui kaitani kok thai rokna khana ragui srang ragui tamani bagui belai ke hambai जों tini khnalaikha tuk thaiba sukno hani luklai jakma bisingtui kaitorni jolemung birman kaiba o hasakao sokphai gramani kokno जों khnalaikha aboni ulokhe tuk thaidok birman luklai jaknai afruno Euphrates tuimani tui bebak ransawi thangbainai Armageddon chobani bagui salkawai bukhakni hafang kotor kotorni borokrok sengkrakrok a Euphrates tuima tui himui thangbainai Israel bukhago Israel sarokbai choba nanglainani bagui kaisa kothoma kaham wngkha जों poitok khlaiwi tongnairok tabuk motha nei tongnairok sekangno mol philiti saitlangjak bainai Israel hawo Megidu hathayo Kristobai motai hamyarokni bisingo soba nanglainai haifano जों poitok khlai ti saitlangjak abonoti manjakliya motai hamyarokno poitok khlainairok bo haino a sobao soba nangsabalainai phadi okok thairokni bagi जों tabo kaitono tabo hambairolainai tei suriwi pandana mothakam bukhak thanglai suana surinai apakaitono no belai hambai nini kok thaini bagui nungchono nini kok thaini bisingtui bukha basaro bukha srangrwo bukha tongthoro hani bagno belai hambai nini mung lobjak thung nini mung kusuk thung tini जों khnamani nini kok thairokno bukha suinarak manani chubadi tei nung phaidani nai tongkha जोंनो thomnani bagui abono naisingui tongmanani bagui chini poitono krakhe tongmanani chubadi o pana naitoni jotoni ni busarokno nini khairokma yakbai kobagui tongjadi surima jisuni mungbai sana amen belai hambai khapani takhukte bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui जों panda pairolaisnai buskani pandao haina hai जों malai laifinai kaitor nono nini nago jottono hamari bai khobui tonasithung hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha kaitorni chingsasa khapangni kichi haidi tinini sungmario hablaiwana tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remchi dokni tangchukuo borok rok asukhe tungjaklaikha afro sabono hamya hunlaikhamu bubagra rokno bi mutai rokno si swari no di kaitor no khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane khaklayo jungno miss call khlaidi
हाखे नों बो कप्लाय ओंगे मानवानो जों साक-साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुं लायो मैतक फाइजाकदानि मुसुं लायो एलेम बाक्साओ काइटनि सामं फाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक फाइ दंबायबाना
subraino boritona boseani mothanai koto ang subraino